Kırılmışsın be babam. Besbelli paramparça etmişim kalbini. Ah bir bilsen. Ayşem'in bir yanlışı olmadığına bir inansan. Baba. Niye yüzüme bakmıyorsun? Ben yüzüne bakılmayacak bir şey yapmadım ki. İnanmıyor musun hala bana? Bana inanmıyorsun, gördüklerine de mi inanmıyorsun? Geldin işte kızların evine, gördün hepimizi. Niye güvenmiyorsun hala bana? Kendine de mi güvenmiyorsun? Beni sen büyütmedin mi? Sen büyütmedin mi beni? Her şeyi sen öğretmedin mi bana? Gerçekten bana inanmıyorsan, bir fenalık yaptığımı düşünüyorsan, gerçekten hala bunu düşünüyorsan şimdi öyleyim ben. Annemin yanına gideyim. Ayşem, kızım. Gel baba. Ne yapıyorsun bakayım sen burada? He? Annen de böyle senin gibi ne zaman canı sıkılsa uzun uzun saçlarını tarardı biliyor musun? Canını yaka yaka. Biliyorum, o da saçını tarıyormuş sıkılınca. Doğru ya. En az 100 kere anlatmışımdır. Ayşem. Bak yavrum. Seni böyle görünce benim etimden et kopuyor. Seni böyle görmekten dolayı ben mutlu muyum sanıyorsun? Biliyorum dayanamadığını ama... Ama ne söyle yavrum, tamam hadi içinde kalmasın. Sen ilk defa bana böyle inanmıyorsun. Yani sanki ben Ömer'le böyle gizli saklı bir şeyler, kötü şeyler yapıyormuşum gibi davranıyorsun sürekli bana. Çünkü sana bakınca hala öyle ilk masum bebeklik yürümeye çalışan hallerin geliyor gözümün önüne. Sen benim hata yapa yapa yürümeye, koşmaya çalışan küçük pamuk prensesimsin. Ben hata yapmadım baba. Biliyorum. Yaptın demiyorum. Ama yani düşmek üzere olduğunda orada yanında bulunabilmek, seni yakalamak, ellerinden tutabilmek istiyorum yavrum. Aslında öfkem kendime. Ya yakalayamazsam? Ya yakalayamazsam diye korkuyorum Ayşe. Hata yapmandan değil. Senin incinmenden korkuyorum. Ona dayanamam ben.